Pagi hari si Olin nggak mau kemulan. Olin nggak mau pakai selimut tuh. Embun aman. Udah badai. Kabutnya tebal. Soalnya tiangnya pada rubuh ini. Waduh, kursinya balik. Ya. Tentenya bisa basah tuh. Nggak kelihatan tuh, Lin. Kabutnya tebal banget. Sama sekali nggak ada airnya. Aman. Ini yang besar tuh Saka, ya Mas Saka tuh udah bangun. Anjingnya mana anjingnya? Di tendanya Alin kan tadi ditinggal. Main sama Olin suka sih. Sama-sama ambil selimutan anjingnya. Oh, anjingnya pakai selimut tuh di dalam. Selimut tuh kedinginan tuh. Selimutnya pakai selimut lewat. Ya Allah, kertas makannya terus kabeh iki om. Iya. Lah mau badai kencengin nemen deh. Ngan sampean bocor ora tendane Bude? Netes heeh. Netes. Jenengan ora ya? Ngon kurang ngembun sama sekali jerone. Iki njobone bendi ora ana banyune, njobone be ora teles ra apa. Hebat loh. Kainnya itu. Luarnya juga enggak basah nih. Jahitannya juga aman. Dalamnya juga enggak ngembun. Apa ada sih mau ambil itu. Ambil apa? Sana ambil boneka. Dalamnya juga enggak ngembun sama sekali. Siu tuh garing. Ini masih udah bangun, Mbok. Dapurnya berantakan, kena angin puting beliung. Ora dadi selamat-selamat. Ini malah ora krungu ora gemet dan terus. Mana sih sandal yang satunya? Waduh. Mbak, aku pinjam sandalnya Mbak Oji ya. Mau kemana Saka? Untung wajane tak singkirke mengisor kowe. Wajane tak singkat. Hah? Nguyuh. Yang nguyuh kowe tak wedhe botol mau wis kadung atis kok iki donge anget. Terus Untung duwe emergensi. Sing nggo gawe nguyuh. ya Allah. Iya kertasnya lali. Itu tempe mendoan jadi es tempe Bude. Es tempe.
Digigit dingin banget. Cita-citanya mau diingetin ya soal sejarah. Ya sama ayah kok. Gimana sih? Lah kamu itu basah Saka. Itu basah itu pokoknya nanti. Dingin. Tuh anginnya besar tuh. Saka lagi telas kebus. Ayo mau ikut pipis Pak. Mau tidur lagi kok. Masih jam 5 ini. Mau ke toilet ini. Kabutnya tebel banget. Iya, seger. Cocok iki nggo nendo. Toiletnya nih. Hmm? Jolin tuh, udah bangun ya. Dingin nggak? Dingin nggak, Lin? Enggak. Jam 4:30. Kabutnya tebel banget.